Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo gardeners, saya Lisa. Selamat datang di channel YouTube saya. Hari ini saya kedatangan paket anggrek yang saya order sekitar 3 hari yang lalu. Ini tergolong cepat datangnya, hanya 3 hari. Karena biasanya kalau saya order itu paling enggak itu 5 hari baru sampai. Ini saya ordernya kemarin pakai pos biasa aja. Mungkin ini datangnya cepat karena kita masih satu provinsi ya. Jadi ini saya order anggrek hitam Collagen Pandurata dari Pasir, Kalimantan Timur. Jadi saya juga berada di Kalimantan Timur. Jadi mungkin itu yang mempengaruhi waktu kedatangan yang lebih cepat. Jadi ini kita buka aja teman-teman. Ini udah saya sobek packingannya. Jadi kita buka aja. Saya pesen anggrek hitam, anggrek atau Collagen Pandurata yang bunganya harum, dan ini saya pesen cabutan ya teman-teman ya, jadi dari hutan bukan rawatan, karena memang harganya lebih murah dan saya bisa mendapatkan tanaman yang lebih banyak. Ini dibungkus lagi, kemudian ini dilakban. Jadi kita buka aja. Jadi saya membuka paket ini dengan satu tangan, yang satu lagi saya pegang kamera HP. Saya sengaja beli yang cabutan karena saya udah biasa merawat yang cabutan ya teman-teman. Jadi kalau kita beli yang cabutan itu ekspektasinya jangan terlalu tinggi ya teman-teman, karena itu kan langsung dari hutan. Jadi biasanya dia kadang kalau kita dapat yang bagus, kita semuanya bisa sampai hidup, kita rawat sampai berbunga. Tapi kadang ada tanaman yang kurang bagus, nah itu biasanya nggak bertahan. Jadi kita buka aja teman-teman kondisinya kayak apa. Banyak koran ini supaya anggreknya aman. Ini shredded paper. Saya dapat bonus apa ini? Apa ini ya? Saya dapat bonus ini, tapi nggak tahu apa ini namanya. Nanti kita tanya ke sellernya ini apa ya teman-teman ya. Baru lihat ini saya anggrek bentuknya begini, jadi kayak vanda tapi dia lebih mirip ke phalaenopsis ya. Tapi kalau untuk phalaenopsis kayaknya daunnya kurang besar. Jadi nanti kita tanyakan lagi ke sellernya. Ini rezeki. Dapat 2 saya. Oke. Sama jenisnya ini beranak, berarti bisa dihitung dapat 3 ya. Ini iya. Oke, kita akan tanyakan. Akarnya masih bagus teman-teman, ini ada akar hijau ini. Jadi kalau akarnya bagus seperti ini, dia kemungkinan hidupnya akan lebih tinggi. Ini anggrek hitamnya. Jadi anggrek hitamnya ini sebenarnya bunganya tidak berwarna hitam tapi berwarna hijau. Tapi nggak tahu juga kenapa dia dikasih nama hitam ya, karena bunganya itu nggak nyambung sama warna bunganya, sangat jauh berbeda. Walaupun ada hitamnya, tapi hitamnya sangat sedikit. Ini anggreknya bunganya wangi ya teman-teman. Ini saya cuma pesen sekitar 10 umbi aja. Ini dia, ini 2 ya, kita hitung 2, kemudian 4, kemudian ini. Jadi umbinya semuanya keriput, semuanya dehidrasi. Dan biasanya kalau baru datang itu, setelah kita rawat, biasanya daunnya akan rontok ya teman-teman. Setelah daunnya rontok, dia akan menumbuhkan umbi baru itu. Kalau untuk kolagen ini saya berani beli cabutan karena dia termasuk yang perawatannya gampang, dan ini gampang hidup. Jadi nggak masalah kalau saya beli yang cabutan ya teman-teman. Itu tadi udah berapa ya? Udah 3. Oke, udah 5 bulb. Ini bulb yang saya dikasih yang beranak semua kayaknya nih, nggak semua sih, tapi lumayan bagus. Jadi kita akan rawat.
tadi berapa itu? Lupa lagi, pokoknya 7 ya kalau nggak salah ya. Berapa? 7. Nah ini lagi. Oh ini dia. Biasanya dikasih yang udah beranak lagi. Oh bentar. Sama ini keriput, jadi nggak tahu ini bisa balik lagi atau enggak, tapi yang kita harapkan dari dia adalah dia nanti anaknya bisa cepet tumbuh. Kalau ini daunnya bagus ya, nggak compang camping. Biasanya kalau beli yang hutan itu udah compang camping, banyak karat daunnya gitu, seperti itu. Jadi nanti biasanya itu yang compang camping itu daunnya akan kuning dan akan rontok. Ini juga bagus, saya udah lupa lagi menghitungnya sampai berapa itu, biar saja sudah. Ini dia. Oh ini ada yang sobek. Nah yang sobek seperti ini agak merusak penampilan. Ini bagus-bagus ya, sama keriput juga nggak masalah. Nanti kalau dia udah adaptasi di lingkungan baru, dia akan tumbuh. Bulb yang baru yang keriput nggak tahu bisa balik segar atau enggak. Ini yang kayaknya teman-teman, ini masih nyambung ya teman-teman, seperti ini. Nyambung, nanti kita bisa potong di sini, sambungannya ini bisa kita potong. Dan biasanya sekitar 3 atau 4 bulan ya teman-teman, ini dia tumbuh umbi baru di sini. Jadi kita tunggu aja. Kenapa saya beli banyak? Karena saya untuk dijual lagi. Jadi ini saya beli, saya rawat, terus saya jual lagi ya teman-teman. Sama kondisinya ini nanti akan saya potong di sini. Ini ada akarnya, bisa kita potong, nanti bisa tumbuh anakan. Oke, itu sudah. Mudah-mudahan nggak ada yang terbuang. Surat apa namanya, pembelian atau tetek bengek. Mudah-mudahan anggreknya bisa tumbuh bagus. Itu juga tadi bonusnya udah banyak banget ya teman-teman ya. Ini tinggal kita rapikan dan kita tanam. Untuk anggrek hitam ini dia sangat cocok dengan sistem semi hidroponik ya. Dia bisa tumbuh subur. Oke guys, itu aja video kita kali ini. Terima kasih sudah menonton. Mudah-mudahan saya bisa memberikan update setelah dia beradaptasi dengan lingkungan saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.